Chigawo cha kumazulo mwaswera bwanji Malawi nonse nkuteka kunena kuti chifukwa chona kuti amanamizira kulira sanamve ndi kudziwa programu iyi ya kumazuloyi potiso ku State House iko yomati ikangotuluka programu akumathamanga kumvera kuti amve kuti kodi sizinaphulike tapanga zija muli bwanji mai golini zamba mwaendako bwanji kumene munaendako. This is Comrade Ntanyiwa for Limpopo FM. Uliraji kwatere kuti kodi Chirundi ndechani amaimba chitumbuka kuti mukuliranja chimwendo nde awa ndazathu achitumbuka ngona achitumbuka polira malirowa ndi amati mukuliranda Chirundi kutanthauza kuti achimwendo. Chonde Mulungu wakumwamba wodziwa zonse zobisika mdziko komanso zobisika m'mitima yankhani mapemphero amene ali m'misozi yathu. M'misozi yathu muli pemphero lofuna kuti mabala omwe imfa iyi yabweretsa apole. Ambuye chonde tiyankheni. M'misozi yathu muli pemphero lofuna kuti tidziwe zomwe zinalakwika kuti ndege imene anakwera vice president athu ndi abale athu ena isowe komanso igwe. Ambuye chonde tiyankheni. M'misozi yathu muli pemphero lofuna kuti tidziwe zomwe zinapangitsa kuti kafukufuku oyang'ana ndege imeneyi atenge nthawi. Apa woyankhaso si Mulungu tiyankha tokha Malawi. Kafukufuku a president anachedwa chifukwa choti inu mauza anthu ayi basi tentisiye aliyese azipita ku nyumba basi tizayambiranso kufufuza mmawa munachedwesa kafukufuku ndi inu chifukwa Malawi wina aliyense akudziwa. Wankwidwa zambiri chilima tithana naye ndipo tiyedzeka ife timachita mapulani usiku ndale zathu za usiku. Kodi munthu wapanga zinthu za usiku amakhalanso kufunira zabwino ngati
Limpopo FM chigawo cha kumadzulo Amalawi ndizomvetsa chisoni. Mwazi wa Aglaus Chilima panopa wayamba kwasa usanthu ndipo zimene akupanga aukhanga tsopano ayamba kupenga misala m'mitu mwawo simukugwira. Amalawi sizotheka sizanzeru kunena kuti tangoyika Aglaus Chilima dzulo lero Mai Collins Zamba kutumidwa nda president kuti akapeza akaza Chilima kwauza zonoti inuyo mukhale vice president mupitirize vice president mpaka 2025. ndofuna ndithokoze amayi Mere Chilima mayi akunyumba kwa Chilima ndofuna ndikuthokozeni chifukwa chowauza anthu akunena kuti inu sinu wandale anali mamuna anu komanso mu ofesi mmene muli magazi amunawo iwowo inuyo simungathe kukwanisa kukhala mu ofesi menemo. Amalawi ndi chanzeru mayi akulira nde ndikumapita kufuna kuti tikampusise kufuna kuti tikamuyike mpoza kumaso kunena kuti mayi akakhale mu ofesi ya vice president amene atisiya amene anali amunawo. Amalawi kuganiza kwa mtundu wanji kumeneko. Mai Collins Zamba bwanji simauza a president kunena kuti a president pepani komatu Amalawi wina apenga misala ndi mwazi wa Aglaus Chilima zimene zizi mukhulupirire ndenda ngosinira kakhutu kuti onse amene atenga nawo gawo pa imfa ya Chilima mmozi nde wina wamba kudandaula kuti ineso naliko nde ndikuti mmozi Limpopo FM ndi Comrade Tajwa. A James Chakwera amene mmagwira ntchito ku International Airport amene muli ndi kaudindo kumeneko amene mukudziwa china chilichonse cha ngozi ndipo mwasokoneza zonse zimene zimachitika za ngozi. Tinakuwuzana Amalawi kunena kuti lada ikusonyeza kunena kuti pamwamba pa ndege imene inachita ngozi panalinso ndege ina. Zimenezi a James Chakwera amene amagwira ntchito ku department imeneyi asokoneza china chilichonse. Komatu ndikuti mululikabe palibe chobisika chimene chichitike. Chimene mudziwe nchonoti maofesi mukugwiramo simukugwiramo nokha, anthu amene mukugwira nawonsotu akhuzidwa ndi imfayi. Amalawi tifuna tikuwuzeni chigawo cha kumadzulo zonse zimene zimasonyeza mmene ndege inayendera azichosamo a James Chakwera muyankhabe zimenezi. This is Comrade Tajwa for Limpopo FM. Tifuna chilungamo chioneke pa imfa ya Saulos Chilima. Tinagwetsa ndege tizidziwe. Tifunanso tipemphe ma platform ngati Limpopo FM yachina Comrade Tajwa kufuzani tikuuza dziko chilungamo. Tipempheso pakati Blues TV yasifuzani auzeni Amalawi chimene chinapa pa vice president chomwe tikufuna chilungamo chioneke pakukhumudwitsa Malawi ndi kamulonzera kumwe chioneke matemberero wabwere pa iwe ndi banjala. Amalawi funso ndilonena kuti tikufuna tidziwe anyapala
akundende amene anatengedwa nkumanena kuti ndege ikupangidwa service, ndege imene imapangidwa service usiku. Kodi anyapala amenewa anaphunzira kuti zopanga service ndege? Mukudziwa kodi Amalawi ndi nthawi imene amachosa black box imene Amalawi itakhala tikufufuza kunena kuti kodi black box inali menemu inapita kuti? Black box anaichosa usiku umenewu ndikutenga black box ya ndege imene sikuyenda, imene ili ya kuzomba, ndipo asilikali anachoka kuzomba ndi black box yonongeka ndikukayika mu ndege ndi cholinga chonena kuti china chilichonse chisachitidwe rekodi. Monya kafukufuku akuchitikabe. Fuso Amalawi tonse tizifuse anyapala amene anatenga ndikuabweresa pa ndegewa anabwera chifukwa chani, amafunako chani? Ndeti kuti black box yogwira ntchito imene inali mmenemu ili kuti lero anthu anakatenga black box ya ndege ya kuzomba ndikukaibweresa ndikuzaika mmenemu kuti china chilichonse chisapange rekodi. Mungoti phe muone. Nkutega nanga si iwo ndazungu chichewa samamva ndinene kuti what type of service was that? Now if Malawians are suspecting you that you are the one who killed Chilima, you must hunt us, you must hunt everyone and threaten everyone. If I was a president of Republic of Malawi, I could have resigned. Kuti mwina maiko ena asakale nane ndichikaiko kuti ine ndamene ndinatenga gawo kapena ndikuziwa kwa kanthu. I could have only resigned. The only solution I could have do it. Mulibanji alalwa komanso inu ajihaula shawa kumene muliko. Amalawi nonse tikufuna anthu amenewa atiuze kumene kwapita ndalama, amasonkhesa ndalama kumzimba kunena kuti akupita nazo kumaliro kwa Chilima. Ndetu kufuna akubanja kodi mwalandira ndalama zochoka kumzimba zimene amasonkhesa alalwa ndi azawo ashaula achihaula shawa ndalama zakupezani? Ena akupezerapo mwayi pamaliro pa imfa ya Klaus Chilima. Ndeti kufuna alalwa ndalama zimene mwatolera kumzimba mwalowera nazo kuti? Ndi matelefoni amene atipeza pa Limpopo FM kuti mutifusire alalwa ndi anzawo kodi ndalama zakafika kumaliro. Chaka
chigawo chakumasuro pari Mphepo FM Amalawi tufuna tikuziwiseni nokhaso mukuziwa sizoti tizichula mayina kapena kubwereza ma activist onse afeki amene amayima pa chilungamo aja ndiyena amene anakakumana ndi ma activist amene amayimirira chipani chija cha MCP onse apasidwa ndalama kuti wina aliyense amene aziyankhula zokhuzana ndi chipani cha Malawi Congress amene aziyankhula zokhuzana ndi imfa imene yachitika ya Chilima ma activist amenewa azitsutsa nde mukamva activist wina aliyense amene akubwera ndi kumatsutsana mudziwe kuti ndi gulu lija limene limapita kukapempha makobiri ndi cholinga chonoti moyo wawo ukhale bwino. Tikuyankhula pano ma activist ochuluka apasidwa ndalama nde muzimva zoyankhula zawo Amalawi muzingoziwa kunena kuti activist uyu ndi uja amamnena a Comrade Ntanyiwa zonse taziva kale mwalandira ndalama. This is Comrade Ntanyiwa for Mphepo FM. Akirima kodi muliko simufuna kutiendera kuchoka sachoka chotero osasa zika manjalano Injika yao, injika yao, injika yao, injika yao, waiona waiona, mama naye Yesu. Injika yao, injika yao, injika yao, injika yao, na leo asa kumana naye Yesu. Saulo sitima, kopea o sitizaiona, kopea o sitizaiona, shalimu simbiri, pofuna kuwaona anthu akunchewu ngati ndi zisiru ngati ndi opusa aboma anaitana mafumu ndi kukapasa ma 20 miliyoni. Aboma anaitana mafumu akunchewu ndi kukapasa ma 20 miliyoni kufuna kuti achepese moto, achepese mkwiyo umene uli ndi anthu akunchewu. Mkwiyo wa anthu akunchewu suzatha unless Malemu Chilima atadzuka iwo ndikumuona kuti ali moyo. Koma ngati Malemu Chilima akhalebe ife Amalawi nkumamutchula kuti Malemu Chilima, mkwiyo wa anthu akunchewu komanso mkwiyo wa Malawi uzakhala ukupitirirabe mpaka kalekale mpaka boma limeneli litachoka. Ndipo ndizomvetsa chisoni aboma akonza ainakewo akuti kamphaso ka nyumba ku area 43 agulira afumu agomani. Afumu agomani ineyo ndikanakhala wina sindikanatenga nyumbayi. Nyumbayi yagulidwa munyengo yolakwika, munyengo imene taluza imfa ya Malemu Chilima. Ndipo galimoto imene mukuguliridwa ndili ndi chikhulupiriro anthu akunchewu mukaona agomani atabwera ndi galimoto kumeneko mungoziwa kuti galimoto iyi ndi chamanena a Comrade Ntanyiwa, ndi galimoto imene ikusinthana ndi mwazi wa Chilima. Anthu ena sindikuziwa kuti mmaganiza bwanji. Afumu gomani ganizani mofasa, lolerani kufa mphawi koma tirire imfa ya Malemu Klausi Chilima. Imfa imene izakhale yowawa, imfa imene izakhale yopweteka kuchoka lero mpaka kalekale. Tisafune kupeza ma benefit pa imfa ya Chilima. Ngati boma lalephera kutipindulira Amalawi a Chilima ali moyo, boma lisingatipindulire pano. Zomvetsa chisoni pamene tutikulira, pamene tili muimfa aboma ndi pameneso
kukagwesa kwacha 32.7%. Chisoni chopanda anthu opanda chisoni kukagwesa kwacha mkatikati meti kulira maliro ndicho linga chonoti amalawi tisadziwe koma tutadziwa kwacha yagwesedwa amalawi ngati katundu musimuona kuti wayambaso kukwera mitengo katundu wakwera ndi 32.7%. boma lopanda chisoni ndiye wina chisankho chikamabwera usikachedwa nkumati ine ndiukavotera Tambala wakuda, ine ndiukavotera MCP, ine ndiukavotera Achakwera, ndati mutu wako sukugwira. Rimpfefefem ndi Comrade Tanywa. Taonatu ma XXXX ofira nanga nduna inayo simunayike X ikhalebe pomwepo. Tikufunanso nawonso a Richard Chimwendo Banda anyamuka azipita kamuyika anthu ena kumeneko kamutani koma ndanena kuti nonse azipani zosutsa chonde gemo iyi musayikwere asiyeni amalize bomali tizionana kuzisankho kuti kumeneko tikathako bwanji achihana musayiwali kumadisi anakupangali chipongwe msonkhano wanu wakumzimba anakuthamangisani ngati anali ndi chikondi saka anakuthamangisani kumene kuja lero mwakoma pati kuti achihana akupaseni udindo atupere muluzi. My brother, please I beg you osautenga udindo wa vice president. Anthu amenewa gemu imene ayiyamba ayimalize yokha asanamizire kunena kuti ayi awana bwera kumapetowa chonde a Bright Nsaka chonde akabambe chonde sitikufunanso imfa ina yosaoneka bwino. Timveni ndazambiri tikamayankhula anthufe timakhala ngati mitu yathu ndiyosokonekera koma timatha kuona chimene chikutsa kutsogolo timatha kudziwa maplani amene ali kutsogolo. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM chigawo chakumadzulo pa Limpopo radio station. Pamene ndikutuluka mu studio muno ndapasidwa mafunso awiri oti ndifunse kwa mtsogoleri wa dziko lino. Funso loyamba akunena kuti nanga poti mmakonda kukwera ndege nde muziyenda pachani ndege imene yaonongekayi, ndege imene yagwesedwayi, ndege imene yapangisidwa ngozi nde muziyenda bwanji poti maulendo anu mmakonda kuyenda pa ndege munasiya kuyenda pa galimoto amalawi munadana nawo kalekale nde muziyenda bwanji. Funso loyamba ndapasidwa nda amalawi kuti ndifunse ndilimenero. Funso lachiwiri limene ndapasidwa akuti kodi ndege ya Malawi